Halo Bre, jangan lupa subscribe ya. Karena subscribe itu gratis. Kalau nggak subscribe, gue bejek-bejek muka lu. Hai. Ah, banyak banget sih duit. Ah, lumayan. Emang suwe tuh panitia. Gua daftar lomba make up biar sama cewek-cewek, malah didaftarin lomba kerupuk, malah jadi sama bocit, bocah kecit. Ambil aja nih amplopnya. Gak tahu rasa lo nyariin. Punya gua. Taruh. Biar aman nih, gua mau taruh di plastik, jangan begini nih. Nah, emang udah bagus dah kalau gua mah. Ada aja idenya kan, plastikin biar aman. Dah. Umpetin di mana nih ya? Ah, di atas punan nih gua umpetin biar aman. Nah, sore gua balik lagi. Ah. Taruh sini aja nih. Sekarang gua mau balik dulu nih. Simpan buat mancing galatama. Sore gua balik lagi. Ini jam kemana? Udah. Ah, bosen gua main game. Rokok habis, kopi habis, duit habis. Garis topik nih emang. Lomba pakai dibawa kabur. Yang gua jadi top up UC, jadi sialan gua. Awas aja ketemu. Sikat ya. John, Ah, ini dia nih bocahnya nih. Apa sih? Amplop gua mana? Amplop mana? Lu Hadiah gua lomba lu bawa kabur. Bawa kabur mana sih? Itu udah habis pokoknya. Udah gua bagi-bagiin ke bocah FF. Next topik itu duit gede 5 juta. Ya gua tahu. Lu bagi semuanya? Ya iya, gua kasihanan, Jo. Orang tuanya pada kagak gawe. Korban PPKM. Gua mau baik jadi orang. Gua punya duit banyak segitu segepok, gua bagi-bagiin. Gua buat top up. Solusi gua buat main PUBG. Skinnya lagi bagus-bagus lu. Kapan Lu kena anjing lu. Udah. Buset deh lu. Udah tua kayak bocah. Ngapa lu berantem? Ini bocah Ngapa dia? yang bawa kabur amplop mereka kemarin. Wah iya bener lu, Pik. Duit mana duit yang kemarin? Ada. Wah, kan gua gaplok lu. Iya, gua ngaku. Lu mana duitnya? Gua umpetin sono. Bang Kibul nih. Tadi ngomong sama gua apa nih bagi-bagi ke bocah. Wah. Sekarang taruh sono. Udah sekarang lu kasih unjuk gua di mana duitnya? Ya, udah sono di atas punan. Ya udah, ayo ambil. Yuk, sono. Ayo cepet. Buset deh. Bikin gua emosi lu kan. Udah. Di pun apa lu taruhnya? Ini kan gede itu 5 juta. Ya, gua tahu. Kita berdua aja udah. Apaan ini jatuh? Bimbing kali ya? Tapi bukan duit ini. Banyak banget lagi. Duit siapa ya? Ya Allah, nggak ada orang apa ini ya? Duit orang jatuh apa? Nggak bisa masuk lagi. Sumbangin deh kali ya, kasih ke Pak RT buat di masjid. Daripada salah makan. Ini Pak RT. Ini saya mau nyampein duit tadi saya nemu di kebun, nggak tahu duit siapa. Mau disumbangin aja ke masjid daripada disalahgunakan. Baik buat di masjid. Iya, bener. Ya udah, makasih ya Pak RT. Assalamualaikum. Dalam. Hari pertama PMS nggak enak banget lagi. Banget. Mana tukang sampah nggak lewat-lewat. Hubung gimana dong? Apa gue tabung di sini aja kali ya? Jadi deh, gue buang di sini aja. Gue taruh dulu. Ngambil korek. Gue nggak bawa korek. Bawa korek lah. Gimana lu taruhnya? Tenang be lu mah, kayak orang mau berak lu buru-buru be. Ah, Bukan begitu, lu mau kagak beres orangnya kan. Iya, Pik. Udah lu kasih tau gue dah di mana lu sangkutinnya. Gue capek banget ini. Tadi di atas kuburan, gua lupa. Taruh Kuburan lu. mana? Aduh, ilaha illallah. Lah, yang mana ini? Nah iya itu. Iya itu. Ah, Lah, emang lu taruh di mana? Iya bener, tadi gua di situ tuh. Wah, iya ini ketiup angin jatuh ini. Iya. jadi gua. Alhamdulillah. Gue bisa jalan si Dita ini. Gua ngajak ibu Gua sama gua udah, ayo, ayo. Ah, biasa lah pokoknya tadi. Ya, gue megangin aja gitu ya. Mana? Lagi pada ngapain nih? Rame-rame. Ada Bebek Dita. Ada Aringgo. Iya dong. Itu kan kacamata miring, Kak. Emang? Benerin dulu gitu. Oh iya gini sih. Iya, mantep. Dita udah makan belum? Belum nih. Kebetulan Ali banyak duit nih. Mau ke basah nggak sama abang ya? Pinter sono. Ubur-ubur. Banyakan duit lu. Ah, palingan lu mau habis kegarong. Duit yang utang modus. Dita taruh beneran. Banyak duit kita. Emang iya? Gila, bakso-bakso segerobak mah kebeli. Amat. Tunggu, bentar. Mana lagi sih? Itu, tadi itu apaan dah? Aduh, Sarah lu tenang aja. Lu mau beli apa lu gue bayarin. Muka lu kalau jual gue bayarin. Emangnya lu bikin muka gua apaan dibayarin jabatan? Canda, canda. Udah gua buka. Duit siapa itu? Lah, duit tadian ini. Gimana? Itu kayak bungkusan gue deh tadi. Seneng Wah, buka dulu, nggak percaya Duit dia. apaan? Duit hadiah. Berapa? Ini 5 juta. Ih, duit di sini ya? Iya. Jatuh dari atas. Ya bisa jadi. Orang dia ngumpetin ini. Iya tadi. Itu udah dibawa ke masjid. Hah? Seriusan? Udah gua itu buka dulu, buka. Nggak percaya gua, buka. Masjid daripada duitnya jelas dipakai. Hah? Softtek. Mampus lu. Tadi dulu. Bebe meledak. Kabur. Tapi bener lucu udah ketemu tadi. Udah tadi udah dikasih ke Pak RT. Bagi ke masjid. Apaan duitnya? Ya, siapa tahu duitnya double kan ya. Kita mundur ya. Ini mah softtek, topik.